Meie ettevõte tegeleb merecharteriga, ehk siis jahtide rendiga, lõbusõitude pakkumine suuremate ja väiksemate laevadega ja seda valdavalt Tallinnas ja nüüd oleme jõudnud otsaga ka Narva. Laeva nimi on Karoliine, ehitatud on ta Hollandis 2000. Aastal, võtab peale 180 reisijat, sõidab marsruudil Narva-Jõesu. Miks inimesed tulevad Narva-Jõele sõitma? Ma arvan, et suuresti sellepärast, et tegelikult ka Narva kohalik inimene ei ole näinud, kuidas see jõgi välja näeb, kuidas ühel pool on Venemaa, teisel pool on Eesti, kust jookseb Euroopa Liidu piir. See on lisaks sellele ka atraktiivne turistidele, et sellist kohta väga mujal Euroopas ei ole ju.